hadirin sidang jemaah Jumat rahimakumullah Salah seorang sahabat bernama Ibnu Qatadah beliau bertanya kepada Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha Ya Aisyah bagaimana sebenarnya akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ketika itu Aisyah menjawab. Karena khulkuhu Qur'anan. Adalah akhlaknya Rasulullah. Itulah Al-Quran. Artinya. Segala akhlak mulia yang tersebut di dalam Al-Quran. Terdapat pada dirinya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sehingga Allah subhanahu wa ta'ala memberikan pengakuan dengan firmannya wa innaka la ala khuluqin azim sesungguhnya engkau hai Muhammad sungguh berada di dalam akhlak yang mulia oleh karenanya di dalam kesempatan yang singkat ini khatib mengajak para jamaah sekalian untuk kembali kita mengulang kaji beberapa akhlak mulia yang Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam mudah-mudahan menjadi gambaran perbandingan bagi akhlak kita semua sekaligus menjadi uswatun hasanah contoh teladan yang baik bagi kita bersama di dalam mengarungi kehidupan dunia yang fana ini insyaallah sidang jemaah Jumat rahimakumullah di antara akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau tidak mudah marah ataupun tidak gampang emosi sehingga Rasulullah mengingatkan laisa syadidu bisiraati Bukanlah orang yang kuat itu dengan sebab senang berkelahi. Walakin nasyadi dan ladi kata Rasulullah. Akan tetapi orang yang kuat itu itulah orang yang meliku nafsahu indal ghazab. Yang mampu menguasai dirinya ketika emosi. Maka para ulama mengatakan Ba'adu ayatil jahili Sebahagian tanda-tanda orang yang bodoh Al-ghadabu fi ghairi syai'in Marah emosi bukan pada tempatnya Marah emosi tanpa sebab Maka oleh karena itu Rasulullah Ketika berhadapan dengan musuh, memang beliau lebih sangar, lebih hangar, lebih ganas daripada singa. Akan tetapi ketika Rasulullah berhadapan dengan para sahabat, beliau itu lebih lembut daripada sutra. Jadi jangan kita terlalu beranggapan bahawa berhadapan dengan Rasulullah senantiasa kaku. Senantiasa serius. Tidak. Rasulullah juga senang bercanda. Pernah suatu ketika Rasulullah buka puasa bersama dengan para sahabat. Di mana bakwat tenyan Sayyidina Ali mungkin terlalu banyak makan kurma. Nekalan oleh Sayyidina Ali karena biji kurma terlalu banyak di dalam piringnya. Maka nucok biji kurma tersebut oleh Sayyidina Ali. Beliau masukkan di dalam piring Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ketika itu apa kata Sayyidina Ali? Ya Rasulullah. Kami melihat nampaknya engkau terlalu lapar ya Rasulullah. Apa jawaban daripada Rasulullah? Tidak Ali. Yang lun kanan bahkan gata yang lebih lapar. Karena lun kanan bukan cuma daging kurma yang engkau makan. Biji pun engkau santap. Rasulullah senang bercanda. Bahkan ada seorang sahabat Rasulullah bernama Nu'aiman. Beliau itu senang sekali bergurau bahkan gurauannya melebihi daripada kebiasaannya. Tapi Rasulullah tidak pernah emosi. Nuaiman terkenal dengan gurauannya. Apabila beliau bercanda dengan manusia biasa pastinya beliau itu akan marah dan emosi, tapi Rasulullah tidak demikian. Bagaimana candaannya Nuaiman pernah suatu ketika Nuaiman melihat orang yang menjual madu tapi madunya tidak laku. Akhirnya Nuaiman mengajak penjual madu tersebut ke rumah Rasulullah. Necok sebotol madu oleh Nuaiman ke petamong dalam rumah Nabi. Apa katanya ya Rasulullah? Inilah hadiah saya kepada engkau ya Rasulullah karena saya melihat engkau sangat senang minum madu. Sebab wadahnya Rasulullah sedang membagi-bagikan madu kepada para sahabat. Terdengarlah di luar pintunya. Ya Rasulullah, bayarlah madu saya, Ya Rasulullah. Esoknya Rasulullah berjumpa dengan, dengan Nu'aiman. Tidak kata tak pula kuli kata. Apa jawab Nu'aiman? Ya Rasulullah, engkau lebih tahu keadaan saya. Ingin bersedekah saya tidak memiliki harta, Ya Rasulullah. Maka sedikit tidaknya saya mendapatkan imbanan pahala dengan membawa orang yang menjual madu ke rumahmu ya Rasulullah. Apakah Rasulullah emosi? Tidak. Makanya orang yang baik itulah orang yang lembut hatinya. Apalagi Rasulullah dengan semua istrinya. Apa kata Rasulullah? Akmalul mukminina imanan ahsanuhu mukhallaqat. Mukmin yang sempurna imannya itulah mereka yang paling baik akhlaknya. Wa khayrukum akhyarukum lin nisa'ih. Dan laki-laki yang terbaik kata Rasulullah itulah mereka yang sangat baik dengan istrinya. Rasulullah sangat lembut dengan sahabatnya. Menyenangkan bagi seluruh teman-temannya. menyenangkan bagi istrinya, menyenangkan bagi segala anak-anaknya, bahkan siapapun yang pernah berkumpul dengan Rasulullah merasa berkeinginan untuk berjumpa kembali dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah tanda-tanda orang yang memiliki hati. Orang yang memiliki hati akan senantiasa menjaga hati agar tidak menyakiti hati orang lain. Maka di antara akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau tidak mudah marah hadirin sekalian. Beliau tidak mudah emosi, bahkan beliau senang bercanda dengan sahabatnya. Yang kedua, di antara akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau itu sangat pemurah. Sehingga Rasulullah mengingatkan khairun nas anfa'uhum linnas Sebaik-baik manusia itulah yang paling bermanfaat bagi manusia yang lainnya. Rasulullah tidak pernah makan sebelum sahabatnya kenyang. Bahkan menurut satu riwayat Rasulullah tidak akan pernah makan sebelum binatang ternaknya itu kenyang. Subhanallah. Itulah akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sidang jemaah Jumat rahimakumullah. Beliau itu sangat jujur. Terkenal dari kecilnya. Beliau itu dengan sebutan Al-Amin. Terkenal dalam masyarakat Quraisy Sehingga Rasulullah mengingatkan. Alaikum bisidik. Wahai seluruh umatku. Wahai seluruh sahabatku. Lazimkan olehmu dengan kejujuran. <tuh> Wa inna sidika. Yahdi ilal birri. Karena sesungguhnya kejujuran itu akan membawa diri kalian kepada kebajikan. Wa innal birra yahdi ilal jannah dan sesungguhnya kebajikan akan membawa kalian kepada syurga subhanallah. Bahkan di dalam hadis yang lainnya Rasulullah mengingatkan Inna abghadakum ilallah sesungguhnya kalian yang sangat dibenci Allah wa abadakum minni yang sangat jauh denganku kata Rasulullah. Yang pertama, asar-sarun. Apa itu asar-sarun? Orang yang banyak berbicara tapi bicaranya tidak ada manfaat. Orang yang gaduh pegah, beruh putuh, bahaya, tunggu. Hana edah. Yang kedua kata Rasulullah, al-mutasyaddiqun. Apa itu mutasyaddiqun? Orang yang senang berbicara dengan bahasa-bahasa yang porno. Wal mutafaihikun. Apa itu kata mutafaihikun? Mereka yang banyak berbicara tapi banyak bohongnya. Orang yang banyak bertutur kata tapi banyak tersimpan fitnahnya. Itu mutafaihikun. Sangat dibenci oleh Allah. Sangat dibenci oleh Rasulullah. Makanya kata Rasulullah, lazimkan diri kalian dengan kejujuran. Karena sesungguhnya kejujuran akan membawa kalian kepada kebajikan dan kebajikan akan membawa kalian kepada syurga subhanallah. Begitu pula. Di antara sifat Rasulullah yang mulia. Akhlak beliau yang mulia. Rasulullah itu sangat sabar. Dalam menghadapi berbagai macam ujian. Beliau sangat sabar dalam menghadapi berbagai macam cobaan. Sehingga Allah mengingatkan di dalam Al-Quran wa lanabluwanakum bishay'im minal khawfi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi was samarat wa bashirus sabirin sungguh kami akan menguji kalian dengan sesuatu kata Allah bahagian daripada ketakutan bahagian daripada kelaparan wa naqsim minal amwal kami kurangi bahagian harta wal anfus kami kurangi bahagian jiwa Wasamarat kami kurangi bahagian daripada buah-buahan. Tapi siapa yang sabar di antara segala ujian Allah, Allah mengingatkan wabashir sabirin, ya Muhammad berikanlah kabar gembira terhadap mereka yang sabar. Rasulullah sangat sabar. Tiga tahun lamanya Rasulullah dakwah secara siriyah dalam keadaan rahasia. Tiga tahun lamanya. Hanya empat orang yang beriman kepada Rasulullah. Tiga tahun hanya empat orang. Menyajadeh getanya Rasul Tunggu. Ruh takhen ba Allah ya Allah netarik ke DSKnya, nyo kirim merasul lain han memadah. Lun han mampuli ya Allah. Tapi Nabi Allah Muhammad tidak demikian. Siapa empat orang yang memeluk agama Islam percaya kepada Rasulullah? Yang pertama istri tercinta Khadijah binti Khuwailid. Yang kedua, sepupunya daripada Khadijah Zaid bin Harithah. Yang ketiga, sahabat beliau Abu Bakar As-Siddiq. Yang keempat, sepupunya Rasulullah Ali bin Abi Talib. Tiga tahun cuma empat orang. Lalu Sayyidina Abu Bakar berkata kepada Rasulullah, Ya Rasulullah, izinkan kepada diriku untuk menyampaikan dakwah ini kepada sahabatku. Silakan Abu Bakar, silakan dengan senambung lidah Sayyidina Abu Bakar Barulah masuk sembilan orang yang lainnya di dalam agama Allah. Yang pertama Utsman bin Affan. Yang kedua Sa'ad bin Abi Waqas. Yang ketiga Abdul Rahman bin Auf. Yang keempat Zubir bin Awam. Yang kelima Talhah bin Ubaidillah. Yang keenam Abu Ubaidillah bin Jarrah. Yang ketujuh Arkam bin Abil Warkam. Yang kedelapan Sa'id bin Zaid Al-Adawi. Yang kesembilan istri daripada Sa'id Fatimah binti Khattab. Adik daripada Sayyidina Umar bin Khattab. Sayyidina Umar ketika itu masih dalam keadaan memusuhi Rasulullah. Sehingga terkenal dalam setiap sejarah Islam. Mereka itu dengan As-Sabiqul Awalun. Orang yang pertama sekali memeluk agama Allah. Kemudian memasuki tahun yang keempat. Turunlah firman Allah, "Ya Muhammad, fasd' bima tu'mar wa'rid wa 'anil musyrikin." Sampaikanlah dakwah secara terang-terangan, Berpandinglah engkau daripada kaum musyrik. Mulailah Rasulullah naik di atas bukit Safa. Rasulullah memanggil semua saudaranya, "Wahai saudaraku Bani Hasyim dan Bani Muthalib, wahai seluruh masyarakat kota Mekah, berkumpullah kalian." Apa kata Rasulullah? Wahai saudaraku andai kata aku khabarkan kepada kalian yang bahwa di belakang bukit ini terdapat musuh Allah, pasukan yang berkuda, apakah kalian percaya kepadaku? Apa jawab mereka? Ya Muhammad, kami semua percaya kepadamu karena engkau tidak pernah menipu. Lalu Rasulullah melanjutkan sabdanya. Wahai seluruh saudaraku sembahlah Allah Aku ini adalah utusannya Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Siapa yang menjadi pembangkang kali pertama dakwah Rasulullah? Paman beliau sendiri. Apa jawab daripada Abu Lahab? Ya Muhammad. Inikah tujuan engkau mengumpulkan kami? Hai, ah, kamu tengah sibuk memperabai unta apa? Tengah sibuk kamu mekat dan sebagainya. Celaka engkau hai Muhammad maka turunlah ayat Allah. Tabat siada abilah watab. Celakalah dua tangannya Abu Lahab. Watab. Benar-benar engkau celaka. Karena ketika Rasulullah dakwah secara terang-terangan, empat paman Rasulullah masih hidup. Yang pertama Abi Talib. Bagaimana keadaannya? Beliau tidak beriman kepada Rasulullah. Tapi walau demikian, beliau itu sangat mendukung dakwahnya Rasulullah. Apakah Abi Talib tidak tahu Muhammad itu Rasul? Tahu. Dari kecil Muhammad bersamanya. Tapi karena egonya tunggu kumutuah. Ketika Rasulullah mentalkinkan beliau tak karena beliau menghembuskan nafas terakhir. Paman. Coba engkau mengucapkan kalimah la ilaha illallah. Apa jawab Abi Talib? Muhammad. Baik rayu-rayu tak tamu tu malai ego. Ego tu. Yang kedua paman Rasulullah Abbas. Beliau tidak beriman kepada Rasulullah tapi beliau pula tidak membangkang abstain itu. Pajan Abbas baru beriman kepada Nabi ketika beliau menjadi tawanan daripada perang Badar. Yang ketiga paman Rasulullah adalah Hamzah. Paman Nabi yang seusia dengan Nabi. Yang lahir daripada ibunda tercinta bernama Hala. Itulah paman Rasulullah yang terkenal dengan singanya tentara Allah. Beliaulah orang pertama yang memukul Abu Jahal tuh kumutuh Abu yang berbahagia. Apa kata beliau, wahai Jahal, ketahuilah mulai hari ini akulah yang akan menjadi pendukung dakwah Muhammad. Ashadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Yang terakhir paman Rasulullah adalah Abu Lahab. Yang hana perlu pegah si kalau tak kenalan Siapa itu Abu Lahab? Pembangkang pertama daripada dakwah Rasulullah. Kenapa Abu Lahab membangkang? Ada tujuannya, penuh ambisi. Karena berkeinginan seandainya Abu Talib meninggal, akulah yang akan menjadi pemimpin kedudukannya. Abu Lahab sadar menyalon ikut dakwah Muhammad. Sedangkan masyarakat Quraisy penyembah banyak Tuhan. Muhammad berdakwah satu Tuhan. Hanali pendukung. Andai katakan ikut dakwah Muhammad maka jadilah Muhammad pemimpin, aku malah terjadi rakyat biasa. Karena terlalu ambisi ingin mendapatkan pangkat dan jabatan, maka kebenaran pun ditinggalkan. Inilah bukti-bukti Abu Lahab di zaman modern itu. Hana jalan halil, jalan halil pejuru. Hana jalan halil, Jangan soga pejuru. Tidak ada jalan halal memfitnah pun mau terlalu ambisi untuk mendapatkan pangkat dan jabatan ingat kita akan terjerumus kepada lembah keburukan. Nala ilam Abu Jahal jila ilam le Abu Jahal karena iri dan dengki. Pernah suatu ketika Abu Sofian pembesar daripada kaum Quraisy bertanya kepada Abu Jahal Abu Jahal, apakah engkau tahu Muhammad itu rasul? Benar Muhammad itu rasul. Tapi kenapa engkau tidak mau beriman kepada Muhammad Nyan? Perkara lain. Keluarga kami dengan keluarga Muhammad dari dahulu sudah mulai berlomba-lomba. Apabila keluarga Muhammad Bani Hashim memberi makan dan minum kepada orang yang melaksanakan amat ibadah haji. Keluarga kamu hanum dan talusin. Bila mana keluarga Muhammad mempersiapkan pasukan untuk menjaga kota Mekah, keluarga kami juga sama. Hari ini wahai Abu Sofyan. Dalam keturunan Muhammad sudah diturunkan Nabi. Keluarga kami tidak. Apabila saya ikut keluarga Muhammad. Nampaklah kalah keluarga kami. Karena iri dan dengki itu kumutuan. Oleh karenanya hadirin sekalian. Sidang jamaah Jum'at rahimakumullah. Dalam mengenang kelahiran Nabi Allah Muhammad SAW. Mari senantiasa kita mengingat bagaimana akhlak-akhlaknya mulia. Jadikanlah Rasulullah itu sebagai idola bagi kehidupan kita. Cinta itu buktinya penuh dengan pengorbanan. Cinta tanpa berkorban itu kebohongan hadirin sekalian. Maka coba kita bertanya kepada diri pribadi. Sejauh mana kita telah berkorban demi Rasulullah? Sejauh mana kita korbankan rasa ego kita? Untuk meninggalkan akhlak-akhlak yang buruk Senantiasa kita jadikan akhlak yang mulia yang pernah dicontohkan oleh Rasulullah kepada kita. Moga-moga dengan kita mengikuti akhlak yang mulia. Sebagaimana yang dinampakkan oleh Rasulullah kepada kita bersama. Hendaknya Allah menjadikan kita menjadi hamba-hamba yang mulia dunia wal akhirat. Amin ya Rabbana Alamin.